Nah, ini kan banyu nang tatuha tah. Banyu nitu napa pulang? Banyu nitu pulang di mananya baandak? Ada lagi nang tuha pada banyu. Wah, alamatnya teh angin. Jadi tuha angin pada banyu. Angin nitu napa? Nah, jar pahabisan sampai nur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu nang panuhanya lalu tah. Paham lah? Jadi baanu saja kita basingkat gitu nah. Ya kan? Jadi ayat nang madahkan kejadian manusia daripada anu satitik air napa mani itu nang sudah tadudinya. Sebelum itu ada lagi tah, ada lagi ada lah. Ya lah, tanah kalau dulu tadi tah. Insya Allah makanan kita di tanah kalah. Nah, tanah itu di mana tadi asalnya dulu? Nah, lalu ya Allah tah, banyu ya Allah tah, banyu itu di angin tadi. Nah, ya angin tadi Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ringkas pahabisannya, artinya jumlahnya fal kullu min nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, asal sekali dah. Ya kalah? Ya kan? Ya, anu-anu gitu. Fal kullu min nuri haqiqatin saja ya kalah, lima saja. Karena kita kada paham. Alal ma'i wa huwa alamatun liyabluwakum. Nah, nang jadi baulah-ulah macam-macam Tuhan nih ada hikmatnya. Tuhan mauji kita. Salikun li khalaqa khalaqahum wa ma fihi manafi'a lakum wa masaliha liyahtabirakum. Tuhan handak mauji-uji lawan kita nih. Mun sudah diulahkan segala macam itu ada jua kan nang basyukur. Kan nyaman kalau langit diulahkan nyaman, bumi pang nyaman ya kalau ini tuh. Napa tadi? Nah ya, Tuhan lihat ya, sudah diulahkan macam-macam, syukur kah kada kah? Iya lah, syukur kah kada kah? Nih. Ayyukum ahsanu amala, ay atwa'u lillah. Tafsirnya, siapa di antara kamu nang paling taat lawan Tuhan? Taat itu ya kalau syukur, syukur itu ya kalau taat. Arti syukur itu taat lawan Allah Ta'ala. Jadi kalau orang syukur taat lawan Tuhan bisa. Wala in qulta ya Muhammad lahum. Mun ikam Muhammad ai mamanderi urang kafir nitu, ujar ikam, innakum mab'utsun min ba'dil maut. Nyawa urang kafir ai limbah mati kena dibangkitakan bangun pulang. Lamun dikandalakan kisah nitu lawan inya, layaqulanna alladzina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Ah, ini Quran seher ja. Artinya inya kan nang realitasnya aja, nang mana balum nampak aja hakun ai. Padahakannya seher. Nah, bayyin. Penjelasan sahirun wa musahirun, Nabi mensahir nih. Nabi, wala in akharna anhumul azab, lamun kami kenaakan dari mereka itu siksa, ila maji'i ummatin, artinya umat nang diapat sampai datang beberapa waktu, mahdudah nang dihitung, layaqulanna istihzaan, baucap pulang urang kafir, ma yahbisuh. Kenapa jadi Allah Ta'ala jadi kada kawa nurunakan siksa nih? Kenapa jadi siksa balum aja lagi turun? Ujarnya. Kan nintu kalau lamun nyawa kada percaya lawan Quran ini nah, nyawa disiksa kena. Ujarnya Quran ini seher. Lalu siksaan umpama Tuhan kenaakan. Padahal inya sudah menentang tadi. Padahal janji dalam Quran, apabila orang menentang disiksa. Siksanya lawas hanya datang, lalu ucap ai. Nah, batinggir nih. Artinya, lamun bujur, mun bujur, unda nah kada manurut dapat siksa. Kenapa jadi balum datang aja lagi siksanya? Ada kan nang manahaniakan Tuhan? Tuhan handak manurunakan siksa lalu napa? Ada nang mahalang-halangiakan itu kah? Ujarnya maulu-ulu nih. Qala ta'ala, ala yauma ya'tihim laisa masrufan anhum. Kalu datang sudah masanya siksa, kada kawa lagi ditolak. Artinya ini masanya aja balum lagi. Kada lamun Quran dusta. Kalu pang lawas hanya datang siksa, lalu manafiakan dusta, manafiakan kahabar nang datang Nabi ini apa kada bujur kada. Wa haqqa nazala bihim ma kanu bihi yastahzi'un minal azab. Pasti datang. Wala in adzaqnal insana al-kafira minna rahmatan ghinan wa sihhatan, tsumma naza'na minhu innahu laya'usun qanutun min rahmatillah kafurun syadidul kufri bihi. Lamun urang kafir kami rasaakan rahmat. Urang takafir dirasaakan rahmat. Napa maknanya rahmat di sini? Dirasaakan sugih dan dirasaakan sehat. Ini Tuhan mengisahkan urang kafir nang didatangi oleh si sugih dan sehat. Limbah sudah sugih lawan sehat, dipacul oleh Tuhan nang dua nitu. Artinya asal sugih napa? Fakir, asal sehat, garing. Innahu laya'usun kafur, urang kafir nitu putus asa dan limpat kafirnya. Babangat. Itu napa? Anu rusak banar, rusak banar. Wala in adzaqnahu na'ma'a ba'da dharra'a. Lamun asalnya pang urang kafir tu susah, lalu dibari sugih. Atawa asalnya garing, lalu dibari sehat. Ya kan? Nah, itu anu faqrun wa syiddatun massat la yaqulanna dzahabat sayyi'atu anni. Lalu baucap aja, hilang musibah lawan diunda. Artinya, kadada ingat nang mahilangakan siapa. Jadi ini bilang luput aja ya, ini ya anu bang sedang kada mencatuk ini. Walam yatawaqqa zawalaha. Ya kah? Wala syakara alaiha. Innahu lafarihun fakhur. Senang. Farihun tu batarun, napa jar kita? Anu sombong, fakhurun alan nas, napa jar kita tah? Maagapi urang, bima utiya, lalu aja. Kada ingat nang asalnya sorong anu kada membawa napa-napa. Kada ingat nang asalnya sorong kuhur-kuhur. Ujar urang bahari kada ingat kan, yang bahari diingutan. Wahini nang pina sigar. Kada ingat kah bahari nyawa angak-angak. Wahini banar sigar, kada ingat kah bahari nyawa bilang tapi. Tapi ka panggulu artinya bilang tapi salambar aja wahini ya. Hanya itu urang kafir kada ingat. Kalau urang baiman, ya kah? Ingat, ada ikam urang baiman ingat banar, tapi di Jawa. Ini kisah ni urang di Jawa. Jamaah aja. Di Jawa aja nih. Ini badagang amas. Banyak tokonya, toko amas. Jadi Haji Jania satahun itu inya berapa kali kah? Tulakan tah. Tulakan ini kaya mahadiri haul. Jadi inya ini kena tiga buah motor, empat buah motor. Ya. Jadi motor nang empat buah atau tiga buah inya nyewa. Lalu nang maitihi ka motor ini kakawalannya dibawanya. Jadi ongkos motornya, bensinnya lawan bensin si nang babuatnya. Makannya inya sanyaan. Ini sanyaan nih membayarinya lah. Minta jadi. Karena tulak ka haul. Barapa aja haul tu, bukan di Solo haul pas sekali, di Semarang atau apa di pulang di Bangil ka atas. Ini tulak aja. Ini jadi diperhitungakan aja ta ongkosnya saka nang itu artinya anu 2 on. Ya 2 on amas. Habis saja nih kan, sekarang itu tadi. Bisa kaitunya sudah ta. Lalu dangsanaknya hamuk. Ujar dangsanaknya, bungulnya. Motor sorong nyewa. Nang dibawai urang. Segala macam pulang. Komplit sorong. Iya, bungulnya 2 on. Sorong mencari tembok. Nah, mintu dangsanaknya nang hamuk. Jadi ujar inya menjawab, coba nyawa ingatakan. Kita dahulu ka Jawa ini mulai di Martapura di Banjar nah, ka Jawa membawa napa ada? Ada lah membawa rumah kada ada, ada lah membawa toko kada ada, nah sekarang kita isi rumah, isi toko. Kita semalam ka Jawa ini putih lah kepala, balum, nah sekarang putih. Lalu duit nang 2 on habis ini membawai urang, membawai urang kamanaan garang? Kamanaan? Ini kamanaan? Kamanaan apa? Nang lagu nang ngek-ngek kah? Ngek-ngek kan apa? Hah? Teknik. Ya, tak aku sesalah aja. Kada nang teknik pang, kada. Ini kan ibadah. Labihinya pulang nang katiga 2 on aja. Nang tatinggal lagi di toko berapa? Lagi nang kaampat pulang ini gasan arwah bapa, pahalanya lawan arwah uma. Pahalanya kita membawai urang ini nah. Ah, nonton yang macam-macam itu pikirakannya. Minta. Hah? Kan bagus kalau ngarannya ingat kalau inya nang asalnya kada. Ada si dangsanak ini inya kada ingat, jadi lalu kakaknya hendak di, nah, ya kan? Tapi saya sudah ingat, misalnya salah, terima kasih banar kalu lawan Tuhan. Ya Allah, syukurnya ulun artinya lawan pian, ya Allah, pian nih membari petunjuk dangsanak ulun nang kaya ini, bisa mengguna-gunakan ini. Bukan jadi sambatan kalau dangsanak si anu itu pemurah. Hah? Dapat sampat kan inya dapat pujian ta. Coba ya kan nah. Saumpat-umpat jua nang sabutingnya kala. Pulang ta, sambatan nang sabutingnya ta. Nah, ini. Kita nang di Martapura gin mendangar ada jamaah Banjar nang kaya itu, padahal sikung aja umpamanya rasa umpat gambira. Sudah ya kan sabanjaran rasanya sudah rasa umpat gambira. Itu kurban aja ini barang, ya, tolong kada minta artinya ta. Hah? Jadi, lamun nang kaya itu nanti pada akan babungulan, apalagi itu dihalang ini, pada terlalu banyak, terlalu. Hah? Nah, ada lagi nang ganjil kisah. Abahnya haja ni nang manangati. Nyawa jangan kaya itu gaya. Ya Allah. Padahal gawi anak nang baik ini abah dapat kada. Walau hidup aja lagi, walau masih hidup. Aturnya kan kita rasa syukur lawan Tuhan, kada perlu bangga, kada boleh lah. Syukur nang Tuhan nang memberi petunjuk anakku nang kaya ini bisa menggunakan duit. Dia timbang-timbang di bawahnya ngek-ngek kada. Ya habis. Duit jua. Aturannya, anak siapakah nitu, tak? Kan digunakan di bawahnya ke mana garang kah? Siapa yang digunakan kada kawan tampuh? Ya Allah, lah. Apa jua jar, seminggu talu kali memberi makan urang, urang datang bemasak kawan, masak apa jua jar. Ya, katuju urang lagi nih, urang jar. Dipuji urang ya, mun nang kanyang-kanyangnya nitu nang mamuji aja nang kanyang. Coba nang lapar kalinya muji jar. Urang ya kanya kada merasa balabihan kan nya kawa menggunakan itu ya kalo. Munnya urang tak kada merasa balabihan kawa lah menggunakan itu. Nang jadi kada kawa menggunakan itu kan urang baru mancukup inya lagi ya kalo. Nang merasa balum cukup ya nang jadi kada terlihat ya kalo. Nah, ya kalo. Nah, ya tak iya kan ya. Kalau nang kawa menggawi itu merasa bakalabihan. Padahal di kita bisa aja, sejuta aja. Nang bisi 30 hanya merasa balum cukup, iya. Cara nang lainnya. Basarik sering kada, aku ni sarik kada bisa namanya, cuma aku kada katuju mencari kita. Bunyinya aja toko gono, tapi mana buktinya? Iya kalo tak? Kita lihat urang nang kada terlihat ke toko-toko, kok sajinya pina, kok sajinya nang pina, iya. Jadi tetap ada 50.000 ka gasan lawang masjid. Kawa akhirnya. Kita lihat nang anu. Pas yang gue udah taruh jana ada pada akan tempe pulang aku. Aja sudah terserah aja ta. Mudah-mudahan sempat bertaubat saja sebelum mati daripada hubbud dunia mintu aja. La yaqulanna dhahabat anni wa farihun fakhur. Menyebut sugih bangaran pantar inya ampun kampung. Kada ingat lagi nang asalnya sorang sudah batilanjang. Lamun urang ingat pang asalnya sorang batilanjang, lalu bisi tapih salambar aja sakit hati lah. Hah? Hah? Timbang-timbang bahari batilanjang. Ya lah. Ya lah kah? Susah ah, daur lah. Misalnya gini, ikam ni lah, bisi duit asalnya sajuta. Sakarang bisi tapih salambar aja. Ya kah? Ingat ikam nang asalnya kada membawa tapih, napa ya hidup salambar ini? Kan? Tagal kada ingat. Nang 30 nah juta sudah bisi duit, kada ingat nang sama itu, ya nang lalu apik. Nya kada ingat. Illalladzina sabaru, kacawali nang mereka-mereka asalnya sabar alad darra, di dalam susah. Lalu wa amilus shalihat fin na'mah, bahnya dibarikan sugih lalu. Nah, nah, ujar kita napa? Anu, tampung tawar kah? Ya kah? Tampung tawar no. Pasti sugih. Inya ingat, asalnya aku susah, sakarang aku sugih. Napa lagi? Napa lagi yang sudah sugih ni? Nah, nah, nah. Andai kata kasugihan ini habis, bulik asal kaya nang lagi susah bahari, sudah tuha susah, adalah sakit hatinya? Kada lagi. Iya, wa amilus shalihat fin na'mah. Nah, lamun nang kaya ini maka am asalnya susah dibari sugih, lalu nah amilus shalihat, ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, maka itulah urang nang kada badosa. Artinya diampuni. Wa ajrun kabir, dapat surga pulang. Artinya urang nang di waktu sugih lalu pemurah, di waktu sehat lalu baibadat baiman. Ini dua kali nikmatnya, sehat lawan napa sugih. Di bawahnya amilun apa? Amilus shalihat, nang itu nang lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lamun sehat awak di bawah nang ngek-ngek, duit banyak di bawah ngek-ngek, nah sudah. Sudah. Fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilaika. Maka boleh jadi engkau ya Muhammad, tarikun ba'da ma yuha ilaika. Meninggal-ninggal sebagian wahyuku kah kada disampaiakan. Ini niscaya. Fala tuballighuhum iyyahum bitahawunihim bi. Lantaran mereka kada memakai, jadi kita kada anu lah, tahawun itu kita menghinakan. Lalu ya misalnya wahyu ditinggal, jangan. Jangan ya Tuhan. Jadi Tuhan ini macam Nabi. Kalau pang lantaran urangnya ini kada mau maati, jadi wahyu ini jangan disampaikan lagi, ini disimpannya jangan. Iya, tokoh ini ada lantaran masyarakat ini kada tapi mau lagi maati, jadi kita jua ya maajar, bapak jangan kada terus saja. Kada saja sana, jangan sampai amanah nang ada lawan sorang ini kada tersampaiakan. Amunnya mati, kada habis kitab lagi tabaca. Nah, itu kada salah sorang. Lamunnya umur panjang aja, kanapa jadi barani badiam? Nah, ini nang tasalah. Berarti sorang tu mengerti amanah. Mengerti apa? Habis, napa jar tadi? Am fadaiqun bi sadruka bi tilawati alaihim li ajli ayyaqulu la. Atau ikam rasa sakit hati kah lantaran membacakan itu? Urangnya nang baucap, laula unzila alaihi kanzun imam. Kanapa leh Muhammad nang kuciak-kuciak ini kada disugihakan Tuhan? Artinya sindiran kalau tak, artinya Muhammad ini kuciak-kuciak minta napa? Minta harta, ya kalau tak. Lalu misalnya Muhammad itu ikam daripada akan minta duit jadi kuciak-kuciak, nah, lalu ya rasa sakit hati, lalu kalau ia maajar, kan jua maajar, jangan, jangan, biar aja. Asal sorang aja jangan handaknya itu, biar urang madahkan. Au ja'a ma'ahu malak, atau kenapa leh Muhammad ini kada bersahabat malaikat? Nang malaikat itu kena nang datang baitung memadahkan Muhammad bujur, kenapa leh kada kaya itu? Ini daripada ulu-ulunya. Lalu mendangar tender ini, lalu ikam ampih Muhammad menyampaikan Quran, bapak jangan. Ya kan, jangan terus sampaiakan, jangan banyak. Datang ayat sampaiakan, datang sampaiakan. Nu, tolong kada kamu ulu-ulu kah kada kah? Dianggap urang napa kah? Jangan dengar itu. Jadi kita jangan kada perlu mendengar itu. Ambil kamak darah. Nah, sebagian kami minta. Innama anta nadhir. Engkau Muhammad cuma tukang sampaiakan. Tukang bacaakan gitu ya, gitu. Terserah ya lagi yang mendengar. Fala alaika illal balagh. Maka tidak ada tugas engkau hanya bacaakan aja, nyampaiakan aja. Ya, nang model hari Jumat tadi kan ada kalau urang tuha sini lagi kedudukan lagi lah. Datang urang tuha menangis sidin. Ulun nang ditakunakan pian menangis sidin. Nah, napa dia mati ini? Urang sidin menangis. Ulun jangan ketakunan pian jua aja napa pian. Umpama ulun menjadi anak buaya, lalu ulun suruhakan sumbahyang, lalu inya kada menurut jar. Lalu ulun ampih menyuruhakan inya sumbahyang jar. Lantaran inya kada menurut nih. Ampih ya ulun, termasuk bahil kah ulun saja. Jadi jurang termasuk bahil kita. Kalau kita ini apa ada menyampaikan itu aja indah lah. Hanya menyuruhkan nak sembahyang indah lah. Mun itu aja indah, engken banar. Termasuk engken. Nah, cuma jurang kita jangan lupa pang pulang. Ini menyuruhkan sembahyang, nah, ikam lamunnya kada mau sembahyang, itu hilang sudah kewajiban kita. Sabab sembahyang anak itu kada di tangan kita. Nang di tangan kita ini artinya kekuasaan, tugas kita nih menyuruhakan aja nyawa sembahyang gitu. Tentang masalah inya sembahyang itu kada di tangan kita lagi. Paham lah, Kak? Nah, kan udah model tuan guru jua kan. Begini, begini, begini. Ya, macam yang tadi orang nang bisi anak bini-binian, hanya seperti ini tuh, tuh, itu dah. Ya kalau tentang masalah inya itu napa? Menjaga lawan kadanya kan kada di tangan tuan guru. Entah kalau lah. Nah. Cuma kada tulak tah ini, mana kena takuya-kuya pulang itu kada tulak. Habis, napa lagi jar? Fala alaka tagma, napa yang innama anta nadhir. La ityan bimaktarahu, bukan artinya mendatangkan apa yang dimaksud mereka. Mana yang diminta, diminta. Wallahu ala kulli syai'in wakil, hafizun, fayujazi. Allah Ta'ala tetap membalasnya. Bal ayaquluna iftarahu al-Quran. Apakah mereka itu mengatakan, hai Muhammad, bahwasanya Quran itu ulahan ikam? Lamun mereka memadahkan Quran ulahan ikam, ayo sampaiakan lawan mereka, qul fa'tu bi asyri suwarin mitslih. Ikam pang baulah 10 surah aja nang sama lawan Quran sifat fasahahnya wal balaghahnya, muftarayat nang ulahan ikam, kanapa? Fa kaunikum arabiyyun fusaha mitslih. Karena ikam sama aja lawan aku Arab jua, fasihatnya kurang lebih aja. Lamun aku kawa baulah, tantu ikam kawa jua baulah. Ayo pang ulahakan pang. Ayo di, napa tadi? Ada. Ada. suamiku. Napa jua lah? Tahaddahum ya kan? Tahadda ini membatasi Tuhan. Kan mereka itu biha dengan apa? Dengan 10 tadi, awalan summa di surah, summa di surah, limbah itu lalu ke surah aja pulang. Hanya mun kada kawa, fa'tu bi suratin aja, mitslihi ya kan? Ke surah aja. Nya kada kawa, kita surahan, lalu aku, lamun kada kawa jua ulah tadi sorongonan dari muawanah itu ya, untuk membantu itu, manistata'tum min dunillah wa ghairihi in kuntum shadiqina fi annahu iftira. Lamun ikam ni mandakan Quran 30 juz, ulahan aku sorongonan. Ayo pang ikam baulah 10 surah aja. Kada kawa 10 surah, sasurah aja. Mun kada kawa ikam baulah, nih bubuhan ikam aja. Kiau sabinian nang lain. Tuhan-Tuhan ikam kawa kiau untuk maulah. Artinya tantu kawa jua maulah, untuk kalu salah. Nah, kada usah bakiauan pang, kawa aja maulah lamun ulahanku. Sama aja nih pian manusia jua. Lalu kada kawa maulah, tantu Qurannya kada ulahan Nabi. Habis, fa in lam yastajibu lakum, ai man da'autumuhum lil muawanah. Umpama urang nang ikam minta tulung maulah Quran tadi 10 surah atau sasurah aja, dikiau-kiau kada mau manulungi. Fa'lamu, kudu annama unzila mutasyabbiha. Hanya Quran itu memang turun itu dengan ilmu dari Allah Ta'ala, walaysa iftira'an alaihi, ya kan, kada ulahan. Wa an mukhaffatun ya annahu la ilaha illa hu, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Fa antum muslimun, padahal lamun sudah kaya itu keterangan, Islam kaya itu kada kata terakhir, kaya aslimu maksudnya, hendaklah ikam Islam. Man kana yuridul hayata dunya nuwaffi ilaihim a'malahum. Barang siapa yurid, berarti handak lapang di dunia. Bi an atau nanti wa qila ya bil mura'in, urang nang ria aja sekalinya, nuwaffi ilaihim a'malahum. Kami unjuk amal mereka itu di dunia jua. Hah? Biha di dunia jua. Nah, kaya nang sekat itu. Dunia sa'alim itu. Wa hum fiha di dunia la yuqatun yuqatun. Mereka itu di dunia kadada urang nang memintainya. Itu ja, jadi tanda-tanda urang nang baamal syirik lah disugihakan Tuhan hidupnya, urang lain kada tapi kawa, kada kapingin mintainya. Jadi hidupnya kada, itu tandanya. Sugih tapi kada una, lantaran urang kada kapingin maminta lawan inya. Inya jua katanya akal-akal pura-pura kada sugih. Ya kah? Ringkasnya itu urang sugih nang hartanya kada tapi una. Ini urang nang syirik tadi dalam amalnya. Itu ciri-cirinya. Namun misalnya seorang keajizan nyata berduit, lalu rancak urang datang minta bantuan lawan kita, ya kalau kita bantu ya, sekadar-sekadar yang terletak, itu ciri-cirinya amal kita tuh kada syirik ya. Nah, ada seorang rasa keuntungan banar lah, lamun kada sing unaan. Iya, hah? Jadi tak jauh banar. Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirati illan nar. Itulah urang-urang nang di akhirat kena kada dapat surga, hanya neraka. Wa habita batala ma sana'u fiha il akhirah. Dan batal semuanya ibadatnya di dunia, di akhirat kada dapat balasan karena rianya tadi, karena kada ikhlasnya tadi. Wa batilun ma kanu ya'malun, dan batallah apa-apa nang diamalkan mereka itu. Biar nahap membaca dalail tadi mah, tetap kada dapat pahalanya di akhirat. Duitnya kada una, itu pang tadi. Tambah amal kata hubud dunia adalah manfaatnya. Nah, iya kalau ini urang tak ibadat tapi duit engken, napa adalah artinya? Nah, iya. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih. Apakah urang nang di dalam keterangan daripada Tuhan, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam atau urang beriman Al-Quran. Wa yatluhu yatba'u syahidun lahu bi qistin minhu. Itu aja. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih. Wallahu ta'ala alam. Maka apakah seseorang yang adalah seseorang itu di atas kenyataan yang datang dari Tuhan? Apakah orang yang mendapat kenyataan dari Tuhan? Siapa orang itu? Yaitu Nabi, lebih cinta. Atau seluruh orang beriman masuk jua Nabi kita. Tafsirnya. Kenyataan dari Tuhan itu napa? Wahiyal Quran. Bayyinahnya tah Quran. ada keterangan nang bujur menunjukakan urang itu bagus. Keterangan itu Quran. Quran tang mengadakan urang tu bagus. Ngintu tah. Baik urang tadi nabi atau urang beriman seluruhnya. Wa yatluhu, ya kan? Itu ya kan? Wa yatluhu yatba'uhu syahidun lahu bisidqihi minhu wa minallah. Dan manggiringi pulang akan urang nitu oleh satu saksi untuk urang nitu dengan urang nitu benar. Artinya sesudah urang tu disaksi'i Quran, ada pulang saksi lain menunjukakan urang tu bujur. Saksi nang ini dari Tuhan jua pulang. Quran tadi dari Tuhan sudah. Saksi ini pulang dari Tuhan jua, manyaksiakan urang nang ini bujur. Siapa saksi nang kedua nih? Bahwa Jibril. Wa min qablihi al-Quran kitabu Musa atau Rasulullah. Sabuluman Quran ada jua pulang saksi, yaitu Taurat. Imaman wa rahmah halun faman laisa kadzalik. Artinya hal keadaan urang itu menjadi imam dan urang itu rahmat. Di Quran mamadahakan urang nang ini imam dan urang ini menjadi rahmat, itu di Quran. Jibril mamadahakan urang ini imam, urang ini rahmat. Taurat mamadahakan urang ini imam, urang ini pulang rahmat. Nang sudah dijelasakan kaya itu, apakah sama lawan urang nang kadada penjelasan? Tentu kada sama. Tentu kada sama. Itu kalau teh jauh. Ya, ka ibarat barang tabang. Nang ini ada tandanya menunjukakan intan nang bujur. Ini kadada lalu-lalu, sama lah. Kada sama aja nih, kita gin bilang. Kada, jangan handak manawar itu kalau lah. Hah? Jaka anu, kada ada tanda-tanda. Inya kada sama. Lamun tafsirnya tadi Nabi Muhammad urang itu, mun tafsir kedua urang beriman. Jadi urang beriman ini disaksikan Quran, disaksiakan Taurat, disaksiakan Jibril bahwa urang beriman ini imam, bahwa urang beriman rahmat. Lamun urang beriman pang sudah rahmat, bakumpul lawan urang beriman jua, berapa rahmatnya? Jadi, nah, batambah ngarannya bangunnya, dia urang bahari memandang bini rahmat, nang bini memandang lakinya rahmat. Dia nang lalu sahidup. Nah, mintu ini, ini sudah penjelasan tang menurut tafsir nang kedua mukminun, nang imaman wa rahmah. Kalau tafsir pertama nabi. La artinya kada sama. Kan ada kalau istifham tadi, apakah urang itu jar sama lawan urang nang kada kaya itu? Lalu jawabannya la, artinya kada. Ulaika ay man kana ala bayyinatin min rabbih. Kalau urang nang tadi, yaitu nabi atau urang beriman, yu'minuna bihi, samunyaan percaya lawan Quran. Nang bahwasanya Quran itu adalah dari Tuhan. Kalau urang percaya lawan Quran, falahum al-jannatu, maka Tuhan ada sudah mensediakan gasan mereka rumah nang komplit lawan segala macam isi dan keperluannya, dan isinya tu samunyaannya abadi kakal dan kadada sakit, ngarannya surga. Ngarannya surga. Wa man yakfur bihi minal ahzabi jami'il kufari fannaru mau'iduh. Lamun urang takada percaya lawan Quran, siapa aja daripada golongan urang kafir, artinya kafir napa aja, nang kada percaya lawan Quran, kafir napa aja tah. Siapakah, siapakah? Fannaru mau'iduh, maka nerakalah tempat kediaman. Mau'iduh masiruhu, tempat kediamannya. Alhamdulillah, kita Quran ini percaya banar bahwasanya kalam Allah Ta'ala, minta kalau lah. Nah, apalagi selain dipercaya pulang bangunnya, lalu bisa membaca. Apalagi bisa itu lancar pulang. Iya nih, apalagi mbah lancar itu rajin pulang baca. Barang qul huwallah nang dibaca Quran jua. Inilah, ini kada kawa jua misalnya menyambung qul huwallah atau kepanjangan huwallah aja kah? Iya Quran jua. Kalau gini huwallah nang qul. Siksaan dari Tuhan. Mereka itu tetap kada beriman. Artinya namun urang tak sudah tulisannya memang dapat siksa sampai ke mati kada mau napa. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. Sekalipun seluruh ayat tunda jar Tuhan melihat mereka itu tetap kada mau beriman. Kecuali sudah dapat siksa nang padih ya Fir'aun dan kawan-kawannya. Tetapi kalau sudah dapat siksa nang padih hanyar beriman apa? فلا ينفعهم, iman itu kada baguna dina itu. Hah? Urang tak sudah tabarusuk patah lalu menyesal apa lagi? Sudah patah itu. Iya kah? فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس. Maka ujar Tuhan, kanapa keadaan kampung, maksudnya kampung itu ahlinya, أريد أهله وأهلها. Kanapa kahada kampung itu baiman sabaluman turun azab? Ya apa pang sabaluman siksa datang tabaiman dulu, nyaman salamat terus. Ini limbah sudah dapat siksa hanyar baiman. Kanapa ya kak? Kada samalam-samalam nih. Ya kak samalam-samalam baiman. فنفعها إيمانها. Baik baguna iman itu. إلا lakin قوم يونس, tatapi bubuhan Nabi Yunus haja jarnya. لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. Kaum Nabi Yunus manakala beriman pada ketika melihat ciri-ciri azab cagar datang, dan mereka itu kada mengakhirkan iman sehingga datangnya azab, artinya sudah ciri azab cagar datang, ya kan? Lalu baiman. Paham kalau ngarannya salah? Nah. كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. Kami, ujar Tuhan, hilangakan dari mereka itu siksaan nang mawarisi hina di dunia. ومتعناهم إلى حين. Dan kami lapangkan hidup mereka itu sampai mati. Nah, انقضاء أجلهم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. Lamun Tuhan menghendaki seluruh urang nang di bumi ini baiman, niscaya baiman barataan. Tapi pang Tuhan kada menghendaki. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Apakah Muhammad ikam tu benci akan manusia kecuali mereka itu beriman seluruhnya? Jangan. Ya, musti ada nang kada beriman. بما لم يتقبل الله منهم. لا artinya jangan. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. Kadada pang urang nang baiman kacuali sudah kahandak Tuhan. Artinya sudah kita beberapa kali menyampaikan bahwa iman itu kada kawa diusahai. Barang siapa dibari Tuhan dapat, siapa kada luput. Barang siapa mengitikadkan atau menyangka-nyangka dalam hatinya bahwa iman dapat diusahai, kafir. Iman tu kada bisa diusahai. Hanya dibari Tuhan dapat, nya kada, kada. Hah? Abu Jahal, nya kada dibari. Kada. Anaknya Ikrimah. Nah. Jadi kita syukur banar sudah dibari iman, itu kan baca Quran bisa, tafsirnya apa, napa lagi, lagunya, qiraatnya, napa lagi aja. Nah, ini napa lagi, mbah nang tadi pang jar nang bawa jakat ada, bawa jakat hadiran sabuna tadi, itu berdoa banar aja atau tidak ketahuan. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Allah Ta'ala manjadiakan siksanya kepada urang nang kada mamikirakan ayat. Tadabbarun ayatillah. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض. Wahai urang kafir-kafir, coba ikam pandang, apakah nang terkandung rahasia di dalam langitku dan bumiku. Langit dan bumi ada mengandung rahasia Allah Ta'ala. Rahasia Tuhan tu misrah di bumi, di langit. Maka rahasia itu nang dipantang. Urang kafir disuruh, ya, nyawa pikirakan ini, pikirakan itu, nyawa pikirakan ini, pandang tu deh. Rahasia itu dipandang. Nah, apa rahasianya? Minal ayati ad-dalla ala wahdaniyatillah. Isinya adalah dalil wahdaniyat. Apa? Wahdaniyat. Maka sifat zat. Itu isinya. Nih, itu nang disuruh pandang. Jangan tapandang langitnya. Jangan tapandang buminya. Pandang rahasia nang di dalamnya. Ini perintahnya. Jadi ya. Wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Tetapi ayat-ayat dan peringatan-peringatan itu kahada berguna lamun urangnya tadahulu kada baiman. Urang kada baiman tu napa? Kada baguna. Jaka bahasa kita tu urang kada katuju tadahulu. Disurungi napa gunanya nyurungi? Percuma ya kalo? Hah? Urang nang sudah mahatang banar disurungi ni, itu nang kena banar. Habis. Nah, fi ilmillah ma tanfa'u. Fahal yantaziruna illa mithla ayyamil ladzina khalau min qablihim. Maka tidak ada mereka itu mahadang-hadang dengan sebab kada percaya tadi, kecuali mahadang-hadang hari siksa mereka-mereka nang sudah lalu sebelum mereka itu. Artinya handak mahadangi siksa model urang bahari, takalu nang jadi kada mau baiman kan. Mithla ma waqa'ihim, anu kejadiannya ada. Qul fantaziru, sampaiakan Muhammad, lamun ikam mahadang siksa Allah jua, hanyar baiman aja hadang, pasti siksa datang. Inni ma'akum minal muntazirin. Aku artinya sama-sama mahadang jua nah. Tsumma nunajji rusulana walladzina amanu. Kadzalika haqqan alaina nunajjil mu'minin. Ujar Tuhan, unda lapasakan urang nang baiman, rasul-rasul apaan. Saparti itulah manjadi hak atas unda malapasakan urang baiman. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam marasa hina. Apa? Anu hina ta'dzibil musyrikin. Jadi ujar kita ta, nang dituju ta ada aja urangnya. Ya kalo lah. Jadi mun katuju jua siksa ta ada aja nang luput. Nang luput urang baiman. Nang kana urang nang kada baiman. Nah, jadi kita Qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi syakkin min dini. Wahai urang Makkah, lamun ikam ni ragu-ragu pada Islam, bujur garang agama Islam ni salah kah ragu-ragu, bukti ragu-ragu ya kada masuk. Fala a'budul ladzina ta'buduna min dunillah. Unda kada handak manyambah lain dari Allah, artinya nyawa-nyawa minta unda. Nah, ini pahabisan jahiliyah. Artinya mun sudah ikam kada mau jua manyambah Allah Ta'ala Islam, tasarah, ikam-ikam, aku-aku. Ay ghairi wal asnam li syakkikum fi. Walakin a'budullaha alladzi yatawaffakum. Tatapi aku manyambah Allah. Allah itu nang mamatiakan kamu. Ham, ada kalu pandar-pandar bunyi mati kah? Yaqbidu arwah. Wa umirtu an akuna minal mu'minina wa umirtu an akuna minal mu'minin. Unda disuruh supaya baiman lagi, nyawa tasarah lagi. Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifan wa la takunanna minal musyrikin. Lalu aku, jar Nabi, disuruh urang supaya menetapkan kapada Allah Ta'ala agama Islam ini cenderungnya. Ujar kita tetap memegang agama Islam. Wa la takunanna minal musyrikin. Aku ditangati Tuhan musyrik. Wa la tad'u min dunillahi ma la Habat tahu kah? Ya, wala yadurruka, jadi ilmu habat tu. Pas kita kada manyambah, kada apa-apa jua. Kita nyambah, kada apa-apa jua. Fa in fa'alta fa innaka idzan minaz zalimin. Umpama Muhammad, ikam umpamanya manyambah lain pada Allah, ikam salah, sasat, zalim. Wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Lamun menimpa akan engkau satu kamudaratan seperti fakir dan sakit, maka tidak ada nang membuang kafakiran itu, menghilangakannya atau membaikakan garing tadi, kecuali Tuhan jua. Gitu kan. Nah, kalau pang banyu tawar kada, suntikan kada, ya kah? Siapa nang asal datangakan itu jua membaikakan. Cuma nang lain ini usaha. Meninggal usaha kada boleh. Diusaha ya, dipintakan banyu tawar. Entah kalah. Ya kalah. Basadakah pulang tu kalah. Dawu mardhakum bis sadaqah. Itu usaha. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlih. Umpama Tuhan mahandaki kita mendapat kabaikan, kadada nang lain kawa mahalangnya. Ya kalah, lamun Tuhan tak menentukan kita hidup pina bacuhut kaya urang, kata urang bahari. Bacuhut banar jar, ya kalah. Kawa lah nang lain mahalangi? Hah? Nah. Alladzi aradaka bi. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Allahumma ij'alna minhum. Allah Ta'ala mengenakan akan kebaikan tadi siapa nang dikahandaki dari hambanya. Mudahan kita berataan terbuat. Amin. Urang nang dikahandaki Tuhan kebaikan tadi nah. Amin. Wa huwal ghafurur rahim. Allah Ta'ala pangampunan nang nyaman banar. Mun tasalah lawan Tuhan lalu datang. Jadi ampuni aja kan nyaman banar aja nih. Hah? Nyaman. Mun takana tasalah lawan manusia, gigitnya dulu hanya maampuni. Ngalih banar. Nyaman di siapa, nyaman di siapa nya. Mau aja pang nya maampuni, tapi talinga sorangan sudah. Nah. Qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Wahai manusia-manusia, nang bujur sudah datang lawan kamu, dari Tuhan datangnya. Kalian nurutlah. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsih. Barang siapa menurut petunjuk nang banar tadi, inya jua nang senyamannya. Li anna tsawabal hidayah lahu, ya kalu inya jua nang nyaman. Wa man dhalla fa innama yadhillu 'alaiha. Siapa kada menurut, inya jua sakitnya. Li anna wabala dhallalihi 'alaiha, ya kalu. Wa ma ana 'alaikum biwakil. Aku, ujar Tuhan, ujar Nabi, lawan ikam ini kahada maurus. Siapa aku nang maurus? Fa ajburukum, aku nang kawa mangarasi ikam alal huda, masuk di tunjuk ini. Tagal pang, aku kada bakuasa jua. Ini hidayah di tangan siapa orang? Nah, minta. Wattabi' ma yuha ilaika wasbir. Wattabi' ma yuha ilaika wasbir. Wasbirnya ini nah, kalau gagampangan nih. Turuti aja napa-napa nang diwahyukan Tuhan. Napa kanapakah? Bila disuruh Tuhan tagawi, jar Tuhan jangan talapas. Turuti ja. Wasbir, jangan ampih maajar sampai pamati. Nah, ini pang nih. Alat dakwah, kalu barat badakwah ini, kada gagampangan, pinggang sakit, rakungan dada rasa panas, uyuh, mata obah, mata obah bakatukan malihati, macam-macam, tapi wasbir, alat dakwah. Salain daripada itu, wa adzahum, ada pulang nang manuduh-nuduh, manyambat macam-macam. Pulang, nah, itu mah, itu pang tadi wasbir. Wattabi' ma yuha ilaika wasbir hatta yahkumallah. Sampai Tuhan kena mendatangkan putusan. Inya putusan itu kena nang salah dapat siksa, nang bujur dapat salamat. Pokoknya tugas jangan ampih. Wa huwa khairul hakimin. Qari pertama pulang sana. Ta'ala itu khairul hakimin. Artinya sebagus-bagus urang nang tukang putus. A'daluhum, paling adil. Waqad sabarat hatta hakamaha. Jadi Nabi Muhammad limbah turun ayat ini, sidin sabar aja. Sahingga urang musyrik dapat siksa. Napa siksanya? Dibunuhi. Wa ahlal kitab bil jizyah. Nang kada dibunuh dapat pajak. Habis dah surah Hud, surah Hud lah. Surah Hud. Itu aja dulu. Wallahu a'lam. Makkiyatun. Nah, surah Hud makkiyatun, artinya surah Hud ini turunnya di waktu Nabi masih di Makkah. Masih di Makkah. Illa, kacawali nang kada waktu di Makkah nih. Aqimis sholata liduluki syamsika al-ayata. Au illa fala'allaka. Nah, diganti itu, mencari pulang lagi enggak. Fala'allaka tarikun ila akhirih al-ayata. Wa ulaika yu'minuna bihi bil ayah, ya kah? Ya kah? Ya kah? Mi'atan, mi'atun wa isnatani au salasatun isna ayatan. Hitungannya 100 ditambah 2 ditambah 3 ditambah 20. Ini 122 atau 23. Minta tak? 100 ditambah 2 atau ditambah 3 tambah 20. Jadi 123 atau 122 ayatnya tak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Makna alif lam ra, Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Artinya kada nang tahunya Tuhan aja. Jadi jangan dipikirkan lagi. Alif lam ra bacaannya jangan alar jar. Urang alif lam ra alar. Hadza kitabun uhkimat ayatuh. Bermula ini Quran talah satu kitab uhkimat ayatuhu. Nang ujar kita napa? Diperkuat ayat-ayatnya. Diperkuat ayat-ayatnya. Bi'ajibin nazmi, dengan sebab bagus susunan. Wa badi'il ma'ani, bagus arti. Summa fussilat, kemudian diterangkan, buyyinat bil ahkam, dengan hukum-hukum, wal qisas, qasas kah? Anu kisah-kisah, wal mawa'id, nasihat. Min ladun hakimin khabir, datangnya daripada urang nang bijaksana lagi mengetahui, yaitu Allah. An, ai bi an la ta'budu illallah. Isinya, pertama, jangan ada nang menyambah lain dari Allah. Jangan ada nang menyambah lain pada Allah. Terserah aja lagi urangnya dah. Menurut kakak. Perintah dulu, jangan ada nang menyambah lain pada Allah. Innani lakum minhu nadhirun. Sesungguhnya aku, ujar Nabi, bagi kamu itu dari Allah, selaku tugas memberikan kabar katakutan. Bil adzab in kafartum. Lamun ikam kada menyambah Allah, ikam kena dapat siksaan. Jadi mahabarakan itu susah. Artinya lamun ikam nih kada menyambah Allah, kena ikam dapat siksa. Nah, mintu menyampaikan supaya inya napa? Menyambah Allah Ta'ala supaya inya selamat. Wa basyirun, dan aku nih tugas pulang, artinya menghibur. Siapa nang dihibur? Bisawab, hibur pahala, in amantum, lamun ikam beriman. Jadi kepada orang yang beriman dihibur, nah, ikam ini dapat pahala aja. Itu kalau aja nih lah. Apalagi orang nang umur 40 tahun. Kalau orang sudah 40 tahun umurnya, maka 1 detik daripada umurnya nang 40 itu sudah sama dengan 100 tahun. Jadi kalau inya berzikir kah, baca salawat kah, maajar kah, baca kitab kah, basadakah, apakah umur 40 nih, mulai 40 tah, sama lawan beribadat 1 tahun tah. Isinya. Iya, nang jadi orang bahari apabila 40 itu tidak handak dimas dalam ibadat, terlarang banar harganya sudah. Nah, aku jangan aja tahu ya, kalau aku semalam tahu jadi sudah 60 kalau hanya tahu. Tapi termasuk juga kalau sudah tah, 60 itu sudah 40 jauhnya, cuma terlempar sudah berapa tahun. Nih. Nah, apa lagi tadi? Jadi basyir artinya diberi kabar gembira dengan pahala-pahala nang gonol apabila orang beriman. Wa anistaghfiru rabbakum. Nah, dan kalau ada kesalahan dahulunya syirik, kalau ada dahulunya syirik, lalu anistaghfiru rabbakum. Hendaklah bertobat. Artinya tuju syirik kita. Tsumma tubu irji'u ilaihi. Kemudian kembalilah menurut Allah. Yumatti'kum fid dunya mata'an hasana. Kalau orang telah menyembah Allah Ta'ala, asalnya syirik kedua, kembali kepada ikhlas, napa balasannya? Balasannya, ini orang nang baiman, baamal nang bagus, ikhlas pulang, napa balasan? Yumatti'kum mata'an hasanan. Niscaya Allah Ta'ala beri kenikmatan di dalam dunia, yaitu mata benda nang bagus. Dimapa? Bi tibi aisyin wa sa'ati rizqin. Hidupnya lapang, rezekinya melimpah-limpah. Asal iman, amal bagus, ikhlas. Nah, ini tiga macam ini rarampah nang supaya di dunia hidup lapang, rezeki melimpah. Pabilanya kada, mesti nang talu itu ada kurang di dunia kan. Kurang. Iman, amal soleh, ikhlas. Nah, yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma, sampai masa ketentuan hidup habis. Ia mati. Jadi lamun mulai umur 10 tahun sudah baiman, baamal soleh, ikhlas, mulai itu sudah napa hidupnya? Sudah lapang. Mulai itu sudah belimpah-limpah rezeki. Sampai mati. Lamun sudah umur 60 hanyar memulai baiman, baamal soleh, ikhlas, nah mulai itu tak sampai habis umur dibari nang tadi. Dibari nang tadi. Wa yu'ti kulla dzi fadlin fadlah. Dan lagi Tuhan mendatangakan di akhirat kena, setiap orang nang mempunyai labih amalnya, akan labih jua balasnya. Jadi siapa banyak amalnya, banyak jua balasnya di sana. Jadi, sudah. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum adzaba yaumin kabir. Lamun mereka itu Muhammad tu'ridu, artinya kada mempercayai, maka aku manakuti atas kamu, minta padahakan, aku mahabarakan ketakutan atas kamu. Lamun kamu kada maasi, dapat siksa kena di hari nang ganal, yaitu hari kiamat. Jadi sebelum datang hari kiamat, supaya inya mau bataubat. Nang asal urang kada baiman supaya baiman, nang sudah baiman tapi amal kada bagus supaya bagus amalnya, nang baiman sudah bagus amal tapi kada ikhlas, pasti masih syirik, nah tajua-jua baikhlas, ikhlas ya. Mintu dah. Lamun masih aja nang kaya itu, kita dapat siksa di akhirat. Mintu. Di dunianya hidupnya tuh Ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kapada Allah Ta'ala bulik samunyaan kamu. Bulik maambil upahan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tuhan kuasa aja atas seluruhnya. Nang bungul kuasa aja mamintarakan. Nang susah kuasa aja manyugihakan. Nang garing kuasa aja Tuhan mambaikakan. Nang susah kawa aja Tuhan manyugihakan. Ini takajut ke misalnya. Nah. Wa minhu at-tsawabu wal adzabu. Nah, ya kan? Kawa aja Tuhan bari pahala, kawa aja Tuhan membari siksa. Ya, cuma batuju tadi pahala lawan urang nang amanu amil sholihat lawan ikhlas. Ya kan? Adapun azab kepada urang nang salah. Wa nazala kama rawahul Bukhari an Abbas biman kana yastahi an yatakhalla awil jami'ah. Anu payu di jelas sama ya kan? Nah. Ini turun ayat nang di bawah nih hadisnya aja. Urang ni kada supanan. An yatakhalla handak qada hajat supan. Au yujami'a atawa handak mengumpuli bininya supan. Jadi fayufdi ila sama. Ih, subhanallah. Jadi inya handak naik ke atas langit saja jar bininya sudah. Itu dah semuanya. Handak naik ke atas langit. Jadi handak kawin di atas langit. Handak. Jadi apa kami itu langit inya nih. Lamun di bawah langitnya supan. Ada cerita ini lah. Ada nang madahakan pulang ayatnya turunnya al munafik. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhum. Mereka itu jar yathnuna sudurahum. Napa bahasa kita tak? Anu melipat akan dada handak menyembunyikan daripada Tuhan. Segera Tuhan jangan melihat kalau saya jadi naik ke atas langit. Ala hina yastaghshuna thiyabahum yataghattawna biha ya'lamu ma yusirruna. Anu perhatikan pada ketika mereka itu berselimut lawan pakaian, ya, yataghattawna biha, ya'lamu, Tuhan tahu aja nang di dalam di luar. Fala yughni istirfa'uhum biha, ke atas langit tetap aja Tuhan tahu. Anu, innahu alimun bidzatis sudur. Ai bima fil qulub. Wa ma min dabbatin ajutan. Jadi kita ni sudah mulai sekalian 11, 11 juz sudah sekalian. Nah, syukur banar. Arwah bapak, arwah uma dapat sedikit. Wa ma min dabbatin zaidatun fil ardi min ayyamin ma dabba alaiha illa ala rizqiha. Anu takaffala bi badamiha. Setiap nang merayap di muka bumi, makhluk artinya. Setiap makhluk nang di muka bumi ini, napa aja teh makhluk, manusia apa binatang. Melainkan alallah rizquha. Artinya, jaminan Allah rizkinya. Jaminan Allah rizkinya. Jaminan. Nang menjamin Allah. Nah, sudah Tuhan jamin kan. Kada usah bacari lagi kita. Nah, luput pulang. Ini Tuhan menyuruh kalau kita berusaha, tetapi nang menjamin sidin. Artinya usaha tu kada bari bakas jua. Kanapa garang jadi disuruh bausaha maka kada bari bakas jua? Disuruh badagang maka dagang nitu kada mangalurakan untung jua, insya Allah. Tuhan jua kalu mambari untung, biar kada badagang, Tuhan jua kalu mambari untung. Badagang pang, Tuhan jua mambari untung, kanapa pulang jadi disuruh badagang? Amun kita tak mau mangarja tu bapahala. Jadi sakira kalian pahala aja. Iya aja nih. Sakira napa? Pahala. Jadi urang bausaha tu bapahala, habisnya hasil kadanya pang itu tu saurang Tuhan. Pak bahasil Tuhan nang mahasilakan. Pak kada, usaha memang kada apa. Nang kada mahasilakan, mintu ja. Habis takaffala bihi fadlan minhu ta'ala. Ini diamalakan kalau jauh batin ini ya. Itu rezeki ja. Wa ya'lamu mustaqarraha. Nah, Tuhan nang tahu tempatnya rezeki nitu. Jadi lamun ada urang bapadah tahu di situ, intan isinya anu, kanapa sidin kada jumput? Jadi sudah wa ya'lamu, nang tahu itu siapa? Tuhan, mustaqarraha. Baapa semuanya nita? Wa ya'lamu mustaqarraha maskanaha fid dunya. Ya kalo? Nah, itu di dunia itu Tuhan nang tahu. Kita ini lantaran kada tahu itu mana itu kemari, itu kemari, itu kalau cara jadi lah. Jadi umpama itu kemari, itu kemari, kita jadi kada tahu. Ya kalau kada tahu kita. Tapi bapahala awis sulbi atawa sulbi ini kita tahu jua Tuhan. Wa mustauda'aha ba'dal maut aw fir rahmi. Anu tempat simpanannya sesudah mati, ya kalo, atau di rahim Tuhan tahu jua semuanya. Kullun mimma dzukir fi kitabim mubin bayyinin walam. Samunyaan rezeki-rezeki tadi sudah tercantum di Lauhil Mahfuz. Haji Jani, Haji Jani rezekinya sekian. Sudah tercantum itu, kada mau bakurang, kada mau batambah. Wa huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Allah Ta'ala baulah langit lawan bumi 6 hari. Maka kawa aja samenit. Kanapa jadi 6 hari? Ini Tuhan melajari lawan kita, baulah-ulah napa, kanapa ka jangan handak badadas. Kada karuan ruus tuntungnya. Awaluha, hari apa pamulaan Tuhan baulah? Nah, ini lamun kita handak batajak-tajak napa kah nang bagus pamulaannya jar menurut Tuhan hari Ahad. Nah, ya kan? Ya kan? Ya, jadi rajin kita, guru-guru jar batajak rumah pabila, hadang jar guru batajak aja kalalu nyawa ta. Mulai ka dulu nang artinya manungkih-nungkih. Mulai tukang bagawi nang bagus, mulai tukang bagawi hari Ahad. Allah Ta'ala ada maulah napa? Nah, ya kan? Hari Ahad. Tukang banyak tahun ini. Ya rajin ta, pabila pian handak batajak, tahu ai lagi, jadi kan batakun lawan guru aja. Nah, ayo aja tukang kena ulun anu mulai bawa ka pakakas ka rumah pian hari Ahad ja. Jadi paham tukang itu teh asal mancatuk tacatukan aja hari Ahad nitu. Minum ai banyu bulik ai nitu lah. Ini Senayan nang mana? Inya asal anu mulai ini aja. Wa akhiruha, putingnya hari Jumahat tuntungnya. Nah, iya. Langit lawan bumi 6 hari ja. Lalu kita baulah palatar aja mun tukang nang hahanyaran bisa. Mun takana upah harian bisa. Wa kana arsyuhu alal ma. Adalah aras Tuhan qabla khalqihima. Sebelum Tuhan maulah langit lawan bumi, aras tadahulu aja nita. Mbah aras tu di mana andaknya? Kan arasnya tadahulu diulah, bumi lawan langit balum. Maka mana andaknya aras nitu? Alal ma, hara di atas banyu. Lalu antara banyu lawan aras tadahulu nang mana? Tantu aja pang tadahulu banyu. Mbah dimapa maandak mun tadudi wadah? Nah, jadi ya banyu asalnya nita. Banyu nang tatuha ta. Banyu nitu napa pulang? Banyu nitu pulang di mananya baandak? Ada lagi nang tuha pada banyu.